Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 26 di juni. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta keda habrí pa deporte, mientras gobierno ta buska un solushon pa finalisá e proyekto den su totalidat. Ademas e kantidat di AO registrá den e promé kuartal ta e di e aña aki ta mustra ku tin un balans kompará ku aña pasá pa motibu ku e kantidat di asegurado a subi. Tambe Wit Gele Kruis ta indiká ku programanan preventivo ku a realisá den e último temponan a kontribuí grandemente ku e sifranan di embaraso hubenil a baha konsiderablemente. Ademas, James Rodriguez, Ademas, James Rodriguez ta di opinion ku lo ta interesante pa hunga huntu ku Ronaldo den e partido di djasabra awor entre Portugal i Colombia. I den internashonal, mas di nuebeshen persona a fayesé i mas ku 3.500 ta heridá den e temblor na Venezuela, miéntras ku speransa ta sigui bibu pa famianan ku ta buskando nan sernan kerí ku ta pèrdí. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. E tema di situashon di Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta keda un tema delikado. Minister di Deporte, señora Gerlien Croes, durante un entrevista ta splika ku apesar ku falta basta pa finalisá e proyekto di e fasilidat di deporte aki, a disidí di mantené e fasilidat habrí pa uso pa motibu ku ta importante ku atletanan, klupnan i federashonnan deportivo por kontinuá ku práktika i desaroyá nan aktividatnan sin kosto finansiero adishonal. Minister Croes ta enfatisá ku e prioridat ta pa sigui fomentá deporte i duna komunidat deportivo aseso na e fasilidat miéntras ku ta sigui buska solushon pa kompletá e proyekto. Ta duel mi mucho a la bes ku mi tòg ta haya diferente ya señalnan di ku tin federashonnan, dus federashonnan ku ta hasi uso, ku tin biaha tin kehonan òf kosnan ta wòrdu bisa. Mi por a eskohé pa mantené lugá será tambe. Mi por a bisa tambe ku bo sa, miéntras ku lugá aki no ta kla, niun hende no ta hasi uso di dje. Pero pa koperashon i pa kontinuashon di deporte, mi a bisa nò, boso por hasi uso di dje, teniendo nan kuenta si ku nos tur mester yuda otro den esaki, pasobra e situashon aki, bèrdat e lugá ta di land, pero den momento aki mi no ta kobra hür na ningun federashon, nan ta hasi uso por nada dje lugá. Anto esei tambe ta kosnan ku mi ta bisa nos tin ku koperá ku otro, wak te unda nos por yuda i komprendé tambe ku e situashon ta un situashon hopi fastioso. Siman pasá tambe nos a huntu ku AVB disidí ku nos ta kita e bènchesnan tambe, pasobra bènchesnan tambe ta den super mal kondishon i nos a aprobá pa drecha esakinan, dus mi ta spera ku pronto esakinan lo ta kla. Pero e mantenshon di e turf mes, Nos a manda pidi instructions awor aki nan oficial pasobra bo no ke bai mantene e turf no debidamente, anto despues ku e ta bai trese e acreditacion den un kon bisa den discordia. Pero awor resulta tambe ku FIFA kibra contrato ku e compania ku a leg aan e turf aki. Nos a logra haya instructions nan si, pero tur e cosnan aki ta bin Como, ya, como sorpresa, un manera di bisa. Nos tin instructions an, nos ta bezig cu un compania cu probablemente den e komende twee wekennan lo bay haci un mantencion oficial. Mi mes tawata eynan djasabra ultimo pa e kids run di Ibisa cu Coa. Unda mi ta ta para mes, mi a wak un clabo ta sali y e turf ta lanta. Dus ta cosnan cu, ya, mi a saca potret, nos a manda pa e persona cu ta bay yuda nos cu e mantencion, pero preocupante si. Ora ku nos kere ku ta oke i ta normal pa nos karga proyektonan na e forma aki, mi no ta kere ta responsabel ni esaki tampoko ta den un den ya den kuadro di bon gobernashon. Mi a Lotto ta konsiderá nan mes komo finansiadó i mi mi no ke bai mucho den detayes pero ta un lástima si no pa pa wak kon kos a bai. Mi mi ta kere Parlamento tin un ròl hopi importante pa hunga den esaki. Na e momento aki ami mes ta minister enkargá, pero esaki kompletamente no ta den liña ku bon gobernashon si. I ya, tin hopi tin hopi falta di informashon, mi tin ku bisa tambe. Nos ta haya ultima ultimo mi ta kòrda nos a haya emailsnan kon ya e minister saliente ta ta duna instrukshon direkto pa pagonan wòrdu hasí i alabes tambe kosnan ku nos ta wak ta ta tin dos invoice ku a yega na nos ku no tabata tin ègt nòmber riba nan. Dus por sa mi a hasi petishon na na Lotto tambe pa ya bon pa wak en hoevere por hasi por tòg trese kosnan na klaridat. Pero mientras tanto mi energia ta riba solushon. Mi tin ku bisa ku tin hopi reto den e vèlt Completo mi a haya raportnan di FFD tambe recientemente y un conseho huridico a drenta djabièrnè tardi ultimo, awe ta djaluna, nos ta bay tin reunion cu abogado si no ta awe of mañan y mi ta preocupa Babu, mi ta preocupa pa pa cosnan cu ta sosode na nos isla y y mi ta kere cu manera cu mi a bin ta bisa pa hopi tempo caba cosnan mester cambia, nos mester trek liñanan stret. Nos mester ta transparente y e ta rekeri integridad di nos tur pa nos realisa cu tur placa cu ta wordo usa, tur pago cu ta wordo haci na fundacionnan cu ta wordo subsidia dor di gobierno ta placa di pueblo. Televidente ora nos bolbe SVB ta indica cu cantidad di trahador cu a registra e aña aki no a aumenta mucho compara cu aña pasa. Tambe proyecto piloto Wikipedia Aruba a yega na su final. Nos ta bek aki rato cu mas noticia. Sigui move Kòrsou, sigui move! Score for fun! Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Let's score for fun. E momento a yega, nos a kai lanta. Bari tur un banda, nan a hari nos i awo nan ta wak nos lus. Nos a tra duru te nos a yega. Blue ta subi, Kòrsou ta manda. Score for fun, yeah. Wak pa bo no keda afó. Score for fun. Ya, hallo. Lushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ay ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Nos sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Nos sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Continuando cu mas informe, pa loke ta trata e tema di Stadion Guillermo Prospero Trinidad, parlamentario Endy Croes, kende anteriormente a ocupa e cargo di Minister di Deporte, a comparti cu nos e trayecto di e proyecto durante su periodo como Minister di Deporte. Segun e parlamentario, e proyecto tin como meta crea un facilidad deportivo moderno cu lo beneficia atletanan y federacion deportivo di Aruba. Durante e entrevista, señor Croes a elabora e desaroyo di e proyecto y retonan cu a enfrenta durante su administracion y e pasonan cu a wordo tuma pa avansa cu e construccion. Parlamentario Endy Croes a elabora riba e estado di facilidad aki y e importancia pa completa e proyecto pa beneficio di comunidad deportivo di Aruba. Ora cu un stadion cu nos a di 2016 desaproba pa FIFA, ora cu e stadion tin mas di 70 aña, a haci den diferente fase. Abo como minister, bo por haci kico otro pasobra caba trabou, caba cos chikito cu falta y ta tin placa presupuesta y ta tin documento kico no falta, pero bon, pa 4 luna despues, bo no haci nada, bo no sa cana den e unico cu nan haci, si bo corda, semper como minister mi tin un motto, cu mi yama 4D, cu ta desire, discipline, dedication, determination. Nos a pone riba yen medaya pa atletanan, mi ta splica e contenido y nos a pone riba yen veld pa stimula e atletanan cu deporte. E unico cos cu nan verf, verf esey kita for di stadion. Por lo demas, nada mas. Nos ta reclamo tur dia, mi ta lamenta di mi curason, cu, por ehempel, palomanan cu ta destruyendo e tribune nobo, ni esey nan por laga laba of mantene, e yerba, e hendenan e turf, e hendenan cu a instala babu, nan a bin Aruba duna training e hendenan di FFD, nan a haya training y machine ta cumpra, cu bo mester tur siman mantene esey, paso e no ta rubber, e un brokvel, e algo mas special y mas pa salud, y mas miho, mas moderno. Mi a cumpra casi un aña hunga tur wega riba y lamentablemente no a core e machine mantene ningun momento. Pues bo haya 8 of 9 aña di garantia di compania, cu nan ta percura kico cu pasa pa mantene den bon condicion, pa keda certifica pa FIFA, daar gaat het om, y nos ta lamenta cu esey tampoco a tuma luga. Pues no ta instala LED screen, no instala curbs nan, no ta manteniendo veld, no ta laba e tribune. E dos bañonan para un banda, un 4 luna, un contratista no por a caba cu nan, anto dje hopi placa, mas e ta pretende. Algo nobo cu a bin daarbij, bou di tribune, otro banda cu nunca tabata afgekeurd, y no sa si awor aki nan por keur af, verdaderamente durante e proyecto cu a drecha parti ariba dilanti, di grill, grind pa drecha, abou tambe ta tin poco, nan ta bisa beton rota sali, nan mester verwerk esey, dus coba nan, drecha nan, prime nan, e tribune, ora cu nos a wak nan kibra nan, babu, anto contratista bohama, nan por bay back se kay experto nee, e ta traha cu piedra blauw, di tempo na haya cu awendia bo ta haya. E tabata asina duro pa kibra un otro banda, nan a pasa mucho mas trabou pa solamente caba di kibra. Dus djis pa un imaginacion con fuerte nan a traha nan 70 aña pasa. Mi ta kere voluntad mester y un minister cu kier logra algo. Si bo kier haci investigacion, mi ta tende di papia, esey ta un otro canal, dal bay. Pero nos trobe atletanan no purba di mancha un proyecto bunita cu tur atleta ta contento cu pa abo bria, mi ta kere esey no ta idea. Recientemente, fraccion di PPA a organisa un anochi informativo cu representante di gremio comercial y sindical pa discuti e propuesta di ley di Reino HOFA y su posibel impacto riba Aruba. Durante e encuentro, lider di fraccion di PPA, Edward Peters, y lider di fraccion di MEP, Sra. Evelyn Wever-Croes, a enfatisa e importancia di mantene e diferente sectornan di comunidad bon informa pa nan por comparti informacion cu nan miembronan. Na mes momento, comerciante Alex Croes a expresa cu ta importante pa e generacion nobo sa con a lucha pa yega na status aparte y salvaguardia tur loke a logra den pasado cu awendia Aruba ta prospera. E meta tabata pa duna informacion, nos a haya e oportunidad, en todo caso, 2 ora pa nos duna informacion, y banda di esey tambe tin hopi reaccion. For di sala, caminda cu a hasi pregunta, preguntanan hopi al caso, inquietud tambe cu a bin padilanti cu ta hopi al caso, pero mas bien tambe tin sugerencia na nos como miembro di parlamento cu ta hopi importante. Pues all in all, a nos a organisa e anochi aki di informacion tabata un exito, exito rotundo. Si e ley di Rijkswet, Consensus Rijkswet HOFA, mester pasa den Tweede Kamer. Ami ta haña ora ku ora e Tweede Kamerledennan no ta komprondé nos staatsregeling. Paso manera ku e e Rijkswet ta hinká den otro basá riba e konseho di Raad van State, hamas i nunka bo por bai aprobá un lei asina aki. Pasobra e lei no ta kompleto. Pero di otro banda tambe mi ta bisa, anos komo legisladornan aki na Aruba, E ora nos tambe mester poi un postura cu nos no ta aproba e LWHO, pasobra sin e LWHO, e dus ley local, e Rijkswet no lo no lo por bay den su elaboracion of den su ehecucion. Pa nos como parlamentario, informacionnan asina ta forma bo den e debate cu bo tin cu hiba. Y e debate na fin di dia nos tin cu hib'e den nomber di e pueblo di Aruba. Pues e encuentro djawe mi ta mi ta consider'e p'e motibo ey tambe Extra exitoso pasobra cu awor nos ta sinti mas kico ta biba den comunidad y mi ta sinti cu nos a logra duna mas informacion. Na fin di dia un pueblo informa ta un pueblo cu por tuma bon decision. Un pueblo cu no ta informa no por tuma bon decision. Dus mi ta spera cu e informacion por yuda pa tur hende por fiha un posicion den esaki. Den mi concepto nos mester uni como pais, nos mester salvaguardia locual nos a lucha p'e. Ku sangre, sodor i lágrima a wòrdu deramá ántes, ami ta ta parti di esei. Kaminda mi no ta kere ku ta zomaar e generashon nobo ku ta bin ku no a biba e tempi, ku no tabata nasí asta promé ku Staats Aparte. Dos di nan, un tabata tabata baby, e otro ni ta nasí, ta bai tuma desishon pa nos pa lucha p'e. Mi den e konsepto ei mi ta kere ku mi tin ku insentivá e pueblo pa lanta para, no mi no ta bai di lanta para ta es un disturbio, mi ta lanta para pa nos derecho i konservá loke nos a lucha p'e. I nos nos debe na nos grandinan ku loke nan a lucha p'e, nos mester konserv'é i no entreg'é pa un saku di plaka, pasobra esei nos no tin mester. Nos ekonomia ta asina sólido ku nos por paga semper den kuarenta aña nos nos ta paga nos debe, nunka nos ta debe Hulanda un sènt. Es mas, nan nan a keda debe nos. Durante e entrevista cu Edwin Jacobs di SVB a informa mas tocante e cambio y cantidad di AO den sector priva y publico. Ademas el a agrega cu ultimamente personanan ta mas exigente, esaki por trece presion pa e trahador. Pa cu sector priva nos no ta mira echt un aumento cu por ta alarmante, no? Si nos wak kiko kiko nos a registrá den e promé kuartal dje aña aki kompará ku promé kuartal di aña pasá, nos ta mira ku nos tabata tin e aña kinan sesen e promé kuartal tres lunanan 67.300 dia di AO ku nos a paga i 62 aña pasá 62.500. Un oumento di 7.7%, pero di otro banda E kantidat di asegurado a subi ku 8.1%, di 37 mil pa 40 mil trahadó registrá pa e seguro di malesa. Pues no ta mustra nos un oumento asi ku ku mi por bisa ku nos tin un tendensia oumentando. Pa basta aña ta e ta e lokual nos nos ta opservá pa ku Awe ta rond di 3%, 3.1, 3.2% den sektor privá. Sektor públiko ta keda un sektor ku ku tin su retonan, no ta djawo i esei lo keda tambe asina. Pues a base di nos sifranan mi no por bisa ku si mi ta mira un oumento di e kantidat di AO, pero no ku ainda nos mi por bisa a base di e sifranan ku ta un tendensia. So ora ku bo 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 AO ta krese muchu mas lihé ku bo kantidat di trahadó e ta nifiká tin un un situashon. Mi tin ku bisa si ku semper un periodo di grip, periodo di un andansa ta influensiá e e sifra di AO no. E ta e ta trese su retonan ku por sirbi públiko. E públiko ta mes un públiko mas ku den añanan di sinku dies aña pasá. Ta un públiko poko mas eksigente, anto demandante, anto esei tin bia ta trese e por trese hopi preshon i frikshon ku e trahadó si. Kontrol ta tuma lugá manera semper, na momento bo ta mèlta e promé dia, di tres dia bo ta aoina bo ta pidi pa kontrol médiko, dòkter ta tuma kontakto ku bo, si bo ta Merita a a o e ta duna bo a o, si ta mas largo bo tin bo tin ku keda yama pa kontrol, ta buska mi ta bo ta bo ta mira ku nos ta buskando hopi informashon serka e e esnan ku ta trata e pashèntnan pa nos haña un bista di malesa pues si e kontrol e sigur e a e a onan largo ta ta tin e kontrol di e dòkternan. Durante e entrevista cu Nathalie Geerman di Avant Mavo, a informa cu tin hopi interes den studiantenan di Avant Mavo pa continua nan estudio y hal nan diploma. Ademas, el a comparti mas informacion tocante rekesitonan y pasonan pa por registra na Avant Mavo. Loke nos ta wak na Avo Mavo ku alumnonan ta hopi interesá pa nan por sigui studia, haya oportunidat pa un second chance, pasobra eigenlijk esei a nos ta, un un segundo chance pa alumnonan òf tambe alumnonan ku kier sigui krese den nan bida, den nan parti profeshonal di trabou etcetera. Ke men nos ta wak e e petishon ta halto i esei a keda asina ainda. Nos ta hopi kontento, eigenlijk Avo Mavo ta un tiki di fiesta pasobra desde siman pasá nos a logra di haya konfirmashon ku Afomavo ta bai kambia su struktura. En bes di tres aña nos ta bai bira un estudio di dos aña. Esei ke men ku un hende ku disidí di bin Afomavo e por kaba den dos aña i logra su diploma. Mi tin ku agregá ku tin un starttraject, esei ke men pa alumnonan ku no ta Kumpli ku eksigensianan di Avo-Mavo pa drenta den derde dirèkt òf den vierde dirèkt. Nan por kuminsá den e starttraject. I den e starttraject nan tin di luna di ougùstùs te ku luna di desèmber pa demostrá ku nan por hèndel e nivou i bira un alumno vast di nos den leerjaar dri. Esei ke men ku pa tur hende no ta No ta matter kiko ta bo background, kiko bo hasi prome, bo ta haya e chance pa drenta na Avon Mavo y demostra cu bo por y logra bo diploma den den dos aña. Ke men nos ta sumamente contento, esaki ta un hopi bon noticia, pasobra bo por imagina bo bin Avon tres aña anochi, e ta basta largo, awor ki nos por bisa bo por caba bo Mavo diploma den dos aña, esey ta algo sigur un bon noticia pa Aruba, pa tur hende cu ke logra ainda nan nan diploma. Si, inscripcion ta habri desde awe Te ku dia 12 di yüli bo bai riba nos wèpsait www.avondmavoaruba.com anto riba e wèpsait bo ta haya tur informashon. Bo ta haya e studiegids, pasa dor di dje bo ta haya tur e informashon ku bo di mester i tambe e e link pa bo por inskribí bo mes. Ke nos ta invitá tur hende ku ta deseá di kaba na mavo pasa riba nos wèpsait i inskribí bo mes promé ku dia 12 di yüli. Durante entrevista cu Ginelli Quant di Wikipedia Aruba a informa cu ta finalisando cu e proyecto piloto di Wikipedia na Aruba na unda e meta ta pa comparti conocimentonan tocante uzo di tur e plataformanan di Wikimedia. Actualmente nos ta finalisando e finalisando e proyecto di Wikipedia na Aruba. Esaki ta un proyecto piloto cu a wordo inicia pa Wikimedia Hulanda. Ku e meta pa kompartí konosementu tokante uso di tur e plataformanan di Wikimedia. Anto esaki esaki ta kin kiko nos a bin ta realisando tur e lunanan aki desde yanüari 2025, hasiendo tayernan, dunando e konosementu, ya, hasi e e ban bisa e proseso mas fásil pa hende por editá, traha riba Wikipedia, agregá potretnan, tur eseinan. Anto awoki nos ta finalisando e proyekto, pasobra e tabata un proyekto piloto. I nos a realisá basta dunando basta informashon, kreando videonan di instrukshon, por ehèmpel, hendenan por lesa awoki den un manera strukturá kiko nan kiko ègentlik nan por hasi, kon nan por kuminsá. Dus tur esei ta materialnan di edukashon ku nos a krea durante e proyekto i awoki nos ta lag'é atras pa esunnan ku ke sigui desaroyá nan mes por hasié libremente. Mas aki rato hobennan ta haya oportunidad pa siña spaar y gana den e campaña di Aruba Bank Just Like That. Tambe tur detaye ta cla p'e fin di siman di aki fiesta den Cunucu na Santa Rosa. Nos ta bek aki rato. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Aruba Bank a lansa nan campaña Just Like That algun luna tras. Esaki ta un iniciativa cu ta stimula e hobennan di Aruba pa tuma decisionnan consciente pa nan futuro financiero. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Retail Manager di Aruba Bank Jordrick Joaquin y ta comparti cu nos e siguiente informacionnan di e campaña aki special pa studiantenan, como tambe e studiantenan cu habri un cuenta cu Aruba Bank tin oportunidad di gana premio. Actualmente nos tin un student campaign going on te cu dia 17 di juli 2026. Ta hopi importante pa studiantenan cuminsa spaar di un edad hopi jong. Cu e cuenta di studiante di Aruba Bank, studiantenan por desaroya habitonan financiero positivo y spaar pa un miho futuro. Y ademas di esey, ora nan habri nan cuenta nan por participa pa gana un di nos premionan. For di cua edad por aplica pa habri un cuenta di studiante y tambe kico ta e rekisitonan? Entre 12 pa 25 aña. E studiante tin 12 aña, lo mester pasa cu un mayor, cu un ID y un payslip di e mayor y ID tambe di e studiante y asina e por habri su cuenta. Si e studiante ta riba 18 aña, e por habri e cuenta su so, e lo mester tin si un payslip y acaso e no tin un trabou, e ora e por pasa cu un mayor. Cua ta e beneficionan cu e studiante tin na momento cu habri un cuenta cu Aruba Bank? Studiantenan no ta bay tin administration fees ariba e account. Nan por haci uzo di nos online banking app, nan por haci uzo di e online banking website, nan por haci uzo di e POS machine, ATM's machine, smart deposit machine y tur otro servicionan cu Aruba Bank tin. Tin algun premio pa studiantenan cu habri un cuenta cu Aruba Bank durante e campaña aki? Studiantenan cu participa den e campaña tin oportunidad pa gana tres premio di 1000 florin. Studiantenan cu ta interesa por aplica online tambe? Tur e studiantenan por bay riba arubabank dot com y asina por haci e application online of nan por pasa via banco tambe. Con largo e campaña aki ta? Campaña a cuminsa caba y e ta bay te cu dia 17 di juli 2026 y asina nos ta invita tur studiante pa pasa cerca nos, habri un cuenta y asina tambe den futuro nan por haci ora nan ta mas mayor di edad nan por haci prestamo cerca nos y den futuro nan por yega na nan propio auto, na nan propio cas y asina. Santa Rosa lo bira e escenario di un gran celebracion di cultura, tradicion y comunidad durante e di dos edicion di Fiesta di Cunucu, edicion San Juan. Un evento dedica specialmente na nos grandinan. E actividad organisa pa Directie Ouderenzaken y Departamento di Santa Rosa, cu apoyo di Gobierno di Aruba, lo reuni residentenan di tur edad pa disfruta di cuminda crioyo, productonan local, obra di man, musica y entretenimiento den ambiente tipicamente Arubano. Ademas di celebra e tradicion di Dia di San Juan, e evento tin como meta pa honra nos adultonan mayor. promove e sector primario y fortalece lasonan entre comunidad, cultura y agricultura local. Cuminsamento ta parti oficial, cu nos tin e opening pa e dos ministernan, despues nos tin e Kibahacha Boys. Nos tin tambe un parti unda nos ta bay reconoce amigo di Santa Rosa, den caso aki nos tambe reconoce cinco baluarte, cu ta adulto mayor, cu ta duna un gran contribucion na e sector primario di Aruba. Tambe nos tin un competencia culinario, cu ta den cooperacion cu IPB San Nicolas, cual nos ta duna un opcion na tur e vendors cu tin cu nos dia 28 pa nan por presenta un plato crioyo y tres docente di IPB lo bay scoge ya, e plato ganador. Tambe nos tin un grupo di baile di Young at Heart, cu ta un grupo di adulto mayor. Tambe nos tin Gucci Dancers, cu tin parti di baile tradicional, mas tambe nos tin parti di San Juan, en conexion cu e celebracion di Dia di Deragai. Y tambe nos finalisa cu e banda in cura. Actividad diadomingo 28 di juni, di 9 or di mainta pa 2 or di atardi. Importante ta core 13 efectivo, so no por swipe Bo swipe, e evento aki. Y tambe mi ta kere hopi mas facil, bo bin cu un saco tambe, dus bo por pone loke bo cumpra. Tambe lo ta hopi bon. Normalmente tin vendors tambe di Santa Rosa, nos a acerca algun grupo nan social di adulto mayor, dus tambe tambe bende producto pa recauda fondo pa e mesun grupo, dus bo por imagina di cuminda crioyo, di snacks, cos dushi, tambe di bende di mata, dus ta un combinacion basta amplio eigenlijk di productonan cu lo ofrece diario. Diadomingo awo, bo no tin ningun otro caminda di bay cu aki na Santa Rosa pa Fiesta di Cunuco. Anto bin celebra hunto cu nos, hunto cu nos adultonan mayor, pa asina pasa un dia sabroso, fenomenal y bo sa, saborea e plato crioyo y cumpra diferente productonan cu ta produci localmente. Nos tin suficiente parkeo paden y tambe na tur adultonan mayor cu tin un tiki dificultad pa cana of tin rolstoel, si bo ta duda pa bishita Santa Rosa, ningun problema, yega sin problema, nos ta yuda bo, nos ta baha bo for di auto mas cerca posibel, caminda nos por yuda bo, leu te ora bo yega na un stoel, pa asina bo disfruta di dia. Durante e entrevista cu Monique Labat di Wit Gele Kruis a informa cu tin alrededor di 20 mama hoben cu a registra y esaki ta un desaroyo positivo sobre cantidad a baha. Ademas, el a comparti algun tips cua actividadnan cu bo por hiba bo hoben durante vakantie. Te awor aki nos tin 20 tieners cu a registra. Cu mi por bisa ta un toch un desaroyo positivo. Y pero si mi por bisa si cu e casonan toch cada un ariba su mes, casonan toch complica. Casonan complica cu ta hiba bo toch horas, dias pa traha den dje, pa asina cu bo por garantisa e seguridad prome di e mama hoben, cu e por hiba un embaraso saludabel. Y tambe, ora cu baby nace, nos tin cu garantisa tambe e seguridad di baby. Seguridad di baby no solamente cu si ta den un situacion sigur, pero tambe cu e mama hoben aki ta prepara. Sobre ora cu nan sali na estado, cu nan ta wordo aangemeld cerca mi durante e trayecto, bo ta keda hasi bishita, bo ta wak si tur cos ta bay bon, vooral si salud mental ta ok, so si salud mental no ta ok, con ora cu haya yiu cu ta prepara su mes pa cu esaki. Y einan nos ta bisa si tambe cu nos ta haya tin casonan cu na momento cu nos ta wak cu salud mental no ta ok, nos ta wak kico ta e problema y ora einan nos ta haciendo verwijzing. Dus nos ta verwijzen door na instancianan concerni. Nos ta sigui cu e seksuele educatie Biba Amor, nos ta sigui cu ne, e scolnan ta bezig cu ne caba y e parti ey tambe nos a wak cu nos cantidad di embaraso a baha, pasobra muchanan ta wordo educa, ariba e tur e factornan rond di esaki. Dus nos no ta bay duna nan educacion ariba acto sexual, pero tur e factornan cu tin rond di dje, parti di menstruatiecyclus, cyclus, e parti di zaadlozing, e parti di normen y valor, e respet cu bo tin, kico nos ta wak cu nos ora e cambionan di curpa tuma lugar, kico nos mester sa di esey, y bo ta wak cu hopi biaha e muchanan aki tin no hopi informashon ariba esaki i ta unda ku nan ta bai tuma e ora ei desishonnan òf nan ke bai eksperimentá. Pero awor aki nan ku e tur e parti aki nos ta wak tòg ku e e embaraso hubenil a baha. Si bo por ya trata pa bo yu por tin un dag besteed wak bo tin hopi lèsnan di kushinamentu. Laga bo yu bai un lès di kushinamentu. Chèk kiko ta lokual ku ta su nesesidatnan, kiko e ta deseá. Anto bo ta buska, bo ta haña òfan ku nan ta duna eseinan. Mi ta komprendé ku diesinku, dieseis aña hopi biaha e tienersnan aki, nan ta tieners ta bisa mi no ta mucha chikito pa pa mi bai eseinan. Anto buska algu ku ta riba su nivel. Anto wak onderhandel ku bo yu. Kon bo por hink'é den otro. Ademas, Monique Labat di Wit Gele Kruis a informá ku e programanan di prevenshon ku a hasi a yuda pa por baha e kantidat di embaraso hubenil, programanan di prevenshon ku ta inkluí charla, kombersashon ku un coach i mucho mas. Parti di nos tema e preventieprogrammasnan ku nos ta hasi, esei a yuda na baha e kantidat di embaraso i mi por bisa ku ya E parti ku nos ta duna e charlanan na skol esei ta yuda hopi. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra ora ku e aña skolar ta kabando, bo ta haña zesde klasnan ta aserká bo pa duna charlanan ariba e parti di embaraso hubenil, pero pa pone e muchanan mas konsiente ku ora na momento Kon bo por yega na un embaraso? I e nan nos ta focus mas ariba djele. Por ehempel, e e e e lover boys problematic, e parti ku muchanan no ta haña atencion, anto na momento ku nan haña e prome atencion ku nan kier, nan ta grap esaki i pa nan esei ta tur kos i nan ta Entregá nan mes na e mucha hòmber, sin tene kuenta ku tur e konsekuensianan ku esaki tin. Dus p'esei nos no ta focus solamente, oke, kon bo ta sali na estado, kiko ta e konsekuensianan, pero nos ta focus tur e faktornan ku ta influensiá ku bo ta yega asina leu òf na un desishon no korekto. I p'esei tambe den e den e programa nos ta hasi no solamente charlanan, pero tambe nos ta yama e coachinggesprek, dus nos ta na momento ku un mayor ta wak ku su yu ta aktivo òf ta haña sa ku su yu ta aktivo òf na skol tambe nan haña sa ku e yu ta aktivo, nan ta manda un aanmelding serka mi i mi ta bai papia ku nan. Pero no papia ku nan pa di biaha pa kuminsá ku un antikonseptivo, pero papia ku nan pa nan bira mas konsiente, pasobra wak na momento tin di nan Mi ta topa ku na momento ku bo ta kuminsá ku un antikonseptivo ku nan, nan ta bisa oke mi por sali na estado, dus nan ta bai ya tene relashon iresponsabel. Dus bo ta haña por ehèmpel nan tin un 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 mucha hòmber i despues na e relatie ta kaba nan ta kuminsá ku un otro. Anto esei no ta e e bedoeling kita nan. Nos mester pone nan bira konsiente ariba nan aktonan iresponsabel ki konsekuensia. Pasobra wak, bo por prevení un embaraso, pero bo no por prevení un malesa transmití seksualmente. Dus nos ta focus tambe un tiki ariba esaki, tur lokual ku nos ta mak mei den praktijk. Dus tur e kasonan nos por duna ehèmpelnan, nos ta duna nan stellingennan ku e muchanan ki mes mester bai Pensa kon nan lo bai resolvé esaki na momento ku nan topa sierto situashonnan. I einanda nos ta ripará tambe ku ora ku nos ta hasi interact ku nan, dus nos no ta solamente duna e charla, pero nos ke midi tambe kiko nan pensamentu ta, kon nan lo reakshoná ariba sierto Momentonan ku presentá serka nan. I na final mi ta laga nan yena un vragenlijst. Dus e vragenlijst einan nan hopi biaha ta pa nos bai analisá kiko ta e nesesidat ta mas grandi di e muchanan, kiko ta lokual ku nan ke sa mas na informashon i naturalmente kiko a keda Han serka nan e informashon ku bo ta duna. Soportá bo por duna informashon, pero hopi bia bo ta wak e muchanan ta keda wak, pero bo no sa si nan a komprondé. I a base dje esei einana nos ta wak i midi tambe si nan a nan konosementu tambe. Esei ta hopi importante. Luna di yüni ta e luna di konsientisashon di Alzheimer i salud selebral. Miyones di persona ta biba ku demensia i miéntras ku e temperaturanan ta subi, kalor i humedat por ta peligroso, spesialmente pa pashèntnan ku tin un deteriorashon kognitivo. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta kompartí ku nos diferente tips kon pa kuida nos sernan kerí durante e temporada aki. Miyones di persona ta biba cu un problema cognitivo. Sali pafó y ricibi aire fresco y luz di e solo ta algo esencial. Es beneficioso para su ciclo de sueño, para su estado de ánimo y demás. Pero pasa di mas tempo den e calor y humedad e por ta peligroso pa e pashentnan cu tin un problema cognitivo, pasobra ta dificil pa nan curpa ripara e cambio di temperatura y tin chens cu nan no por ni comunica con nan ta sinti. Por lo tanto, estos pacientes tienen muchas más probabilidades de sufrir deshidratación, insolación y otras complicaciones derivadas del calor y de padecerlas antes que una persona promedio si permanecen demasiado tiempo al aire libre. Pa por mantene e pashentnan aki sigur, ta importante pa semper tin un hende ku nan, o tambe mester bebe awa ku frekuensia, ya ku awa no semper ta bon aseptá den algun pashent ku demensia. La sudoración también cambia con la demencia. La mayoría de los pacientes no sudan como lo haría una persona promedio, y ese es un mecanismo importante que tiene nuestro cuerpo para liberar parte del calor. I mester keda pendiente pa e señalnan di alerta, komo por ehèmpel konfushon i desorientashon. Lo mejor es no atribuirlo a la demencia o a su progresión. Siempre es importante buscar ayuda o hacer preguntas si observa algo nuevo que resulte un tanto inquietante. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y aki un rato 38 dirigente deportivo ta culmina exitosamente e curso di Sports Administration Course di COA y de internacional. Cifra di morto na Venezuela ta sigui aumenta mientras cu rescatistanan ta trahando dia y anochi pa haya mas sobreviviente. Tur esakinan y mas na caminda. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra nos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp-e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y pa loke ta trata e partido mas popular di e Copa Mundial 2026 cu ta djasabra awo entre Portugal y Colombia, e futbolista James Rodriguez ta indica cu e ta bay ta un wega interesante y lo ta un placer pa hunga hunto cu Ronaldo, mientras cu e director tecnico di seleccion Colombia ta bisa cu e team colombiano no mester kita wowo ningun rato y laga Ronaldo su so pasobra gol ta cay. Ya ustedes saben cómo, es, es un tipo que le encanta ganar, que siempre quiere hacer goles. Eh, va a ser un, un, partido lindo, un partido lindo porque ellos eh, juegan bien, Y bueno, ahora hay que estar bien para el, para el otro partido. ¿Cómo se lo imagina ese partido? Creo que un partido que, que va a haber mucho más espacio en cuanto a que ellos también juegan de, y también dejan jugar, así que va a ser un lindo juego. Bueno, Cristiano es un gran jugador, no se lo puede descuidar eh, porque es de los mejores definidores del mundo, ¿no? Así que tendremos que tener eh, mucho cuidado en, en dejarlo solo en, en situaciones de, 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 gol, en situaciones cercanas al, al, al arco. Eh, pero creo que Portugal es un equipo completo en todo, en todo sentido, ¿no? No es que, que, se puede, que hay que marcar solo a Cristiano, creo que tiene grandes jugadores en todas sus líneas. Den fin di siman a tuma lugar e International Triathlon organisa pa Aruba Triathlon Association. Shohaira da Silva cu ta den e directiva di Aruba Triathlon Association ta indica cu mas cu 54 atleta a participa e aña aki. Mester bisa cu esaki ta di 39 biaha cu ta organisando e competencianan aki cu a inclui Olympic Distance y Sprint. Dos, uno, salida! Bon, esaki ta pa di, si mi no ta hera, 39 aña caba cu Aruba Triathlon Association ta organisa Olympic Distance y tambe cu nos tin Sprint. Awe nos tin 54 atleta riba pia, na unda cu e ta Exigí un organisashon masha masha ekstenso mes, na unda ku por ta nos mester un 60 voluntario pa sera tur e hanchinan ku e outonan por pasa riba dje. Nos haya koperashon di DOW, Fata Morgana, nos haya koperashon di polis, na unda ku nos por duna e seguridat na e di e atletanan ku nan por kore e bisikleta na un manera sano, por kore trankil i por hasi nan deporte sano. Pa un Olympic distance e distancianan ta bo ta landa un punto sinku den e awa, den e caso cu nan tin cu landa dos ronchi na e bui. Pa e bicicleta nan tin cuarenta kilometer riba bicicleta cu ta cuater ronchi y na pia e ta dies kilometer na pia cu ta cuatro biaha bay pariba yegando casi aeropuerto y lora bin bek. Esaki dor cu e ta un international triathlon, nos tin hopi tog participantenan di afo, nos tin un cabayero cu a bin di Ecuador, nos tin meneernan cu a bin di USA, nos ta hayando falta si di nos amigonan di Corsou, pero mi ta kere nan ta bezig ta celebrando Corsou, aya nan nan ta bin hopi biaha Aruba pa celebra y nos tin tambe Hulandesnan cu ta bin, nos. Por bisa tambe ku pa e sprint distance, ku ta un distansia mas kòrtiku, nos tin hopi hopi nobato. Nos ta hopi kontentu, nos ta ripará tambe si ku nos ta manda un race booklet ki ora e tempunan ta, na kiko nan tin ku hasi, pero bo ta ripará ku tòg e nèrvio ta pone ku nan no sa i tambe bo ta ripará ku e nos awanan tin koriente i e estranheronan ku no ta ègt kustumbrá den landa den awanan Mane dushi ku nos tin akinan a ta haya tòg un tiki miedo di e koriente ku nos tin. Pero op zich ta bayendo te ora kinan a basta bon. Resientemente Aruba Athletic Federation a organisa Dia di Atletismo ku tabata tin un durashon di dia kaminda atletanan a partisipa den varios disiplina manera long jump, sprinting, shot put, hurdles, kompetensia di relay i discus throw. AAF ta indiká ku esaki ta e di 61 biaha ku a hasi e kompetensia aki den kual tin atletanan ku a imponé un rèkòrt nobo. Bon, e siman aki for di dia djeshete ku tabata djaranson nos a kuminsá ku nos National Championship. Esaki tabata e di 61 edishon di nos National Championship. Hopi contento pasobra tambe e ta bira despues di tres aña cu stadion tawata cera, nos ta back cu atletismo oficialmente cu nos National Championship den stadion. Cuater dia di atletismo, nos a mira hopi di nos talentonan back den stadion, dus nos tawata of nos ta hopi contento. E prome dia nos a cuminsa cu e parti di sprinting y tambe e parti di long jump y a bay tremendamente bon. E kategorianan ku ta kompetí den e kompetensia aki ta for di Ujes tres te ku e Mastersnan. Dus nos a mira kompetensianan super bon na nivel, anto ku ya temponan super bon poni. Di dos dia mesun kos, nos a mira e ora ei e sprintingnan trobe, pero e ora ei ku un tiki distansia mas di 204. 400 meter y despues di eynan nos a tin e distancianan largo tambe y tambe nos a tin shot put pa e muchanan den stadion. Esaki tambe a bay tremendamente bon. Algun a mira competencia por ehempel den hurdles tambe caminda nos a tin personals bestnan di nos atletanan super super bon. Dus atrobe nos di cuater dia tabata ayera, anto ayera nos a mira competencia di relay, relevo den stadion y esaki a bay tremendo paso akinan nos a ta tin dos team di Club Olympia cu a kibra record oficial e biaha aki un biaha mas. Anto awe mainta nos ta kinan ku e parti di javelin, tambe nos tin shot put i nos tin discus throw. I akinan nos tin nos mastersnan, nos tin un di nos mastersnan tirando pa purba di kibra record tambe pa asina por representa nos dignamente muy pronto afo tambe. Dus si, hopi contento, awe nos a sera e di cuater dia, dus nos a mira talento, Aruba tin talento den atletismo. Y nos como Aruba Athletic Federation e meta ta pa sigui traha pa bin cu mas competencia pa nos atletanan. Un total di 38 dirigente deportivo a culmina exitosamente e prome modulo di e Sports Administration Course, un programa di capacitacion organisa pa fortalece liderazgo y maneho deportivo na Aruba. Durante seis seshon di entrenamentu, e partisipantenan a amplia nan konosementu riba temanan fundamental manera olimpismo, organisashon deportivo i liderazgo, kulminando ku un seremonia ofisial di entrega di sertifikado organisá dor di Komité Olímpiko Arubano ku apoyo di Solidaridat Olímpiko. Segun COA, e entusiasmo i kompromiso a demostrá pa ku e kursistanan ta konfirmá e deseo di sigui elevá e nivel di atministrashon i desaroyo di deporte na Aruba. Durante di e simannan aki nos a trata e curso cu ta e rol di presidente. Mi ta kere e ta algo hopi importante cu un presidente di cualkier organisacion of federacion tin e toolsnan necesario no solamente pa por maneha of haci proyectonan, pero tambe e toolsnan necesario pa por crea un bon cultura, bon disciplina den su organisacion y tambe e tin tur e toolsnan y practica di experiencia di situacionnan practico cu bo presenta dilanti. Pasobra na final di dia como presidente ta un momento bo tin pa bo pa bo por trece exito pa bo organisacion. Dus nos a enfoca hopi durante di e curso aki Pa mas posibel nos por yuda nos miembronan por desaroyá nan abilidatnan tantu personal komo di organisashon pa loke ta trata e ròl di un presidente. Mi ta kere no solamente pa e presidentenan, mi ta kere pa ful e direktiva òf esunnan ku ta potensialmente ke ta den e ròl di direktiva un dia. Mi ta kere for di trempan mester duna nan tur e toolsnan aki, asina nan por yuda nan organisashon yega na éksito na un manera korekto, étiko i profeshonal. Amai e seis dianan aki hopi bon pasobra bo ta haya hopi informacion relevante locual cu ta trata di administracion di deporte. Puntonan hopi valioso cu a bin dilanti na unda cu bo por empodera bo mes pero tambe bo por ta bo haci bo funcion mihor tambe si bo ta den un directiva of si bo ta haciendo algo den deporte. Mi a encanta e parti di e rol di presidente Pero tambe como e parti di cu bo ta haya sa mas di cuenta di risk management pero den deporte y mi ta sigur cu tin hopi mas cu nos por sigui haya specialmente riba e parti di locual cu ta conocimento di kico tur bo mester por tin como herment den momento cu bo tin un rol of un funcion den un directiva di deporte. Mi ta haya cu tipo di workshopnan asina aki mester casi bira obligatorio eigenlijk pa tur miembronan di directiva. Pasobra ora bo ta haya ku tur hende ta alineá i tur hende ta komprendé e mesun kosnan. Den mi opinion si nan lo por hasié, bo ta bisa obligatorio, pero ku tur hende ta kumpli kuné i asina ei mi ta sigur ku nos por hiba deporte hopi mas dilanti i nos por traha na bienestar di muchanan. Mi ke gradisí Kowe pa e inisiativa aki i pa nan sigui hasi esaki, sigur ku si. Duna nos e chèns, duna nos e toolsnan, pasobra mi ta kere nan ta hopi bon ekipá i nan tin tur e e conocimento y como tambe e modo di bisa e forma con nan por haci esaki pa nos. Dus mi ta kere cu si Coba por sigui encurasha, motiva y empodera tur hende riba e topiconan aki, riba e areanan aki, lo ta hopi bon. Ma e hopi informativo, e ta ta actually algo cu mi no a expect, pasobra ora el a worde ofrece na mi, mi a djis wak como algo cu mi por expand knowledge aden. But mi a actually become very more participating in it, anto mi ta wak mi mes ta promulá mi vision ku AEF, tambe based riba e knowledge ku mi a gain, cual ta amazing honestly. Mi ta kere nos tur tin un, nos tin ku manehá kosnan den nos bida, anto especially over di e ròl di presidente, pero gewoon manera ku bo ta make decisions etcetera ku nos a siña ta yuda mi hopi den mi bida kaba. Anto e ora mi por wak mi mes adapting certain things ku mi a siña aden, anto move it in the future. Well, mi ta gradisí COA, obviously, mi ta gradisí tur e instructorsnan ku nos ta tin, mi ta gradisí AAF tambe pa actually motivá mi pa hasi e kurso aki. Y den nos segmento internacional, presidente di Asamblea Nacional Jorge Rodriguez a informa cu e cantidad di morto a aumenta na 920 persona y 3.000 herido, como tambe grupo di persona a logra rescata varios mascota na Venezuela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Este fue el momento en el que un equipo de bomberos de Venezuela encontró en medio de los escombros a un perrito que estaba totalmente atrapado. Solo se le veían sus ojos. Epa, lo veo, lo veo, lo veo, lo veo. Aguanta, aguanta. ¿Lo ves? Sí, sí, está aquí. Lo veo. Sí, está aquí. Ahí se ve el ojito, el ojito. Ah, ya lo vi, ya, lo, vi. vimos, ya lo vimos. Ya lo vi. Aquí, está ahí, bro, esto, lo No, Fueron familias enteras que vivieron la angustia al lado de sus mascotas, seres que se convierten en parte fundamental del hogar y por quienes se luchó hasta el último momento para salvar sus vidas. Sin embargo, el terremoto de este miércoles no solo dejó víctimas humanas, sino que también cobró la vida de muchas mascotas que no alcanzaron a ser rescatadas y murieron en la tragedia. En estas circunstancias, las noticias son poco alentadoras. Ya se contabilizan casi 1.000 fallecidos por esta tragedia, por el doble terremoto que azotó a toda Venezuela el pasado 24 de junio. Terremotos de 7.2 y 7.5 grados de magnitud. Esta es la situación que podemos mostrarles a esta hora. Incluso el número de lesionados y heridos se contabilizan por más de 3.000, unas cifras que se van actualizando, que van creciendo y que transcurso de las horas las posibilidades de encontrar sobrevivientes se van reduciendo. Sin embargo, se hacen todos los esfuerzos, personal capacitado, pero también voluntarios están trabajando con sus manos, con maquinarias, de manera voluntaria para atender esta situación, con esperanzas de seguir encontrando supervivientes. En este es uno de los puntos álgidos donde nos encontramos en la parroquia San Bernardino, una de las más afectadas, donde edificios han colapsado. Y es la situación que podemos mostrarle. Hay fallecidos, sin embargo, aquí hay un ascensor. Las labores se están enfocando en un ascensor donde posiblemente, y dicen, hay una mujer embarazada. Las esperanzas se han enfocado en este sitio para encontrar en este momento personas con vida, no solamente para rescatar los cuerpos sin vida de personas que estén atrapadas en los escombros, sino también personas que estén con vidas todavía atrapadas. Televidente Sagra Turba Telenoticia Benochi sigue en sintonía de Telearuba para el mejor programación y el partido de Copa Mundial 2026 está continúa exclusivamente na Telearuba. El partido entre Uruguay y España está na Canal 23 con score de 1-0 para España y en el mismo momento na Canal 49 está pasando el partido entre Cabo Verde y Saudi Arabia con score 0-0. Y para más, oro de anoche lo tiene partido entre New Zealand y Bélgica na Canal 23 y en el mismo momento por mira Egipto hunga contra Irán na Canal 49. Por mira e partidonan tambe a traves di nos website telearuba.aw, bo ta click riba Our Channels y despues bo ta click riba Canal 23 of 49, e pantaya lo habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Pasa un bon anochi, un bon fin di siman, te otro bia.